Bankada Fretilin konsidera asuntu seguransa enerjétika hanesan asuntu estratéjiku ba soberania no estabilidade ekonomia Timor-Leste. Segunda-feira ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, deputada bankada Fretilin, Verónica Fernandes hato'o kestaun ne'e liga ho konflitu iha Médiu Oriente, ne'ebé fó impaktu ba presu kombustivel iha merkadu internasionál, ne'ebé afeta mós ba Timor-Leste. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e hateten, asuntu seguransa enerjétika la'ós asuntu ki'ik, ne'e asuntu importante no estratéjiku ba soberania no estabilidade ekonomia Timor-Leste. Tuir nia, povu la presiza diskursu mamuk, maibé estratéjia klaru no medidas konkreta. Deputada Verónica Fernandes. Obrigadu, señór Prezidente em exercício. Bondia ba ita-boot. Bondia ba señór Vise-Ministru. Bondia ba maluk kolega deputadu sira hotu. I ba povu doben Timor-Leste ne'ebé mak sintoniza hela plenária ida-ne'e. Ba dala uluk ha'u hakarak reforsa deklarasaun Bankada Fretilin kona-ba reziliénsia enerjétika iha Timor-Leste. Bankada Fretilin hato'o preokupasaun ida-ne'e tanba asuntu seguransa enerjétika la'ós asuntu ki'ik. Ida-ne'e asuntu estratéjiku ba soberania no estabilidade ekonomia Timor-Leste nian. Iha momentu ida ne'ebé mundu enfrenta tensaun jeopolítika no konflitu iha Médiu Oriente, presu kombustivel iha merkadu internasionál muda lalais no lori ona impaktu direta ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e, hanesan Parlamentu Nasionál, ita iha responsabilidade husu ba governu. Governu prepara ona saida atu proteje nasaun ida-ne'e husi risku krize enerjétika? Señór Prezidente em exercício, señór Vise-Ministru no maluk deputadu sira hotu. Iha semana kotuk, iha uma fukun ida-ne'e, ita rona deklarasaun ida husi deputada bankada governu, katak kompañia ETO mak garante disponibilidade kombustivel to'o fulan haat. Ha'u hakarak hatete nune'e, deklarasaun hanesan ne'e la'ós de'it preokupante, maibé mós hatudu frakeza iha lideransa polítika governu nian iha setór enerjétika. Tanba seguransa enerjétika nasaun ida labele entrega ba kompañia privadu. Kompañia privadu halo negósiu ho interese komersiál, maibé governu mak iha responsavel ba interese estratéjiku povu nian. Tanba ne'e ha'u hakarak husu, setór enerjétiku iha Timor-Leste, sé mak lidera, governu ka kompañia privadu? Exelénsia sira, realidade ne'ebé akontese daudaun ne'e, presu kombustivel aumenta ona, no impaktu ne'e to'o direta ba povu nia moris loroloron. Presu transporte públiku sei sa'e, presu sasán nesesidade báziku sei aumenta, no família sira ne'ebé mak rendimentu ki'ik maka sofre uluk. Iha situasaun hanesan ne'e, povu la presiza diskursu mamuk. Povu presiza estratéjia klaru no medidas konkreta. Tanba ne'e hakarak husu ba governu atu hatudu ba povu Timor-Leste oinsá planu estratéjiku governu nian atu garante seguransa kombustivel, no medida saida mak atu kontrolu impaktu presu kombustivel ba ekonomia povu nian. Povu Timor-Leste presiza garante husi governu, la'ós garante ne'ebé depende ba kompañia privadu. Tuirmai, señór Vise-Ministru, ha'u hakarak husu pergunta balu ba señór Vise-Ministru atu bele fó resposta liga ho preokupasaun povu nian ne'ebé maka ohin loron ita hotu akompaña. Primeiru, tanba saida mak eletrisidade ne'e sempre mate kuaze semana-semana? Iha fulan Fevereiru ita akompaña señór Ministru Obras Públikas promete katak tama iha fulan Marsu no fulan Abríl, garante eletrisidade iha Dili sei la lakan mate. Maibé agora tama ona fulan Marsu, no povu sei hela nafatin ho problema eletrisidade mate lakan. Promesa ne'e ne'ebé ona, señór Vise-Ministru? Segundu maka, atu tama ona ba tinan tolu, maibé problema saúde kontinua akontese. Problema ne'e iha ne'ebé, señór Vise-Ministru? Orsamentu mak la to'o ka jestór sira maka ladún halo ezerse sira-nia funsaun ho di'ak? Terseiru, hakarak husu kona-ba problema osan falsu ka osan inventadu ne'ebé mak ita hotu akompaña. Iha dia 8 fulan Novembru 2023 liubá, ita hotu akompaña osan falsu ka osan inventadu mosu iha suku Manelobas, postu administrativu Maubisse. Agora iha 2026, osan falsu koin ba 22 dólar mosu tan. No halo povu pániku tebes. Dezde governu ida-ne'e asume mandatu, osan inventadu ka osan falsu ne'e mosu dala rua ona. Tanba ne'e ha'u hakarak husu, Investigasaun ba kazu ne'e iha ne'ebé ona? No saida mak medida konkretu governu nian atu proteje sistema monetáriu iha ita-nia rai? Ikus liu ha'u hakarak hato'o apelu ida ba governu, favór ida lalika trata povu ki'ik sira ho medida represivu. Joven nia maluk feto sira ne'ebé fa'an hahán iha kalan iha fatin públiku, sira la'ós kriminozu. Dala ruma sei hato'o duni sira hanesan loos ita-nia maluk sira-ne'e la pertense ba rai ida-ne'e. Sira fa'an sasán de'it, sira fa'an hahán de'it atu hetan osan atu atu sustenta moris família nian, no okupa espasu ne'e oras tolu ka haat de'it, la'ós uza permanente. Iha nasaun barak iha mundu, ema ne'ebé governu iha vizaun klaru proteje sira no kria kondisoens ba sira. Uluk Señór Xanana dehan duni, povu iha mak Estadu iha. Agora Señór Xanana mak lidera hela governu ida-ne'e. Se prinsípiu ida-ne'e importante, entaun ita tenke hatudu, la'ós de'it iha diskursu públiku, maibé iha prátika governasaun loroloron. Tanba iha demokrasia ida ne'ebé saudavel, Estadu forte la'ós ida ne'ebé forte kontra povu, maibé ida ne'ebé forte hamutuk ho povu. Obrigadu barak. Muito obrigado, tuirmai deputadu Luís Ro. Aleinde ne'e, deputada Verónica mós kestiona kona-ba eletrisidade ne'ebé sempre mate lakan. Husi estajiada Cesaltina Pinto, Televizaun Timor Post.